MCP ini zanga Isaac Jali ulendo umene misonkhano ima imene pamene akopa anthu ndiofunika bwanji ndiofunikira kwambiri nzanga Mayeso Chikhadzula wafotokoza kale kuti chisankho ndi chikubwerachi pa 16 September 2025 ndiye ndikofunikira kuti mtsogoleri wa dziko yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Chakwera azoonana ndi anthu wafotokozera mfundo za chitukuko zimene iye wakonza kudzera manifesto ija adatulutsa ku Bingu National Stadium kudzera manifesto imene muli mfundo zosiyanasiyana za chitukuko zimene boma lake lakonza kuti lachitire anthu komanso kwakumbutsa zina zimene boma lake lachita kale kuyambira mchaka cha 2020 ndiye maulendo amene wa misonkhano imeneyo imayima ndiyofunika kwambiri si nthawi imene president wa dziko angakhale ku office ndi nthawi imene president wa dziko akuyenera kumayendayenda kuonana ndi anthu kwakumbutsa ubwino wovota chifukwa ndi ufulu wa constitutional right ubwino wovota komanso kuti akamuvotere iye apitirize pamene walekera apa pa 2025 apitirize kuchoka pa 17 September kupita ku 2030 chifukwa chani mwina mukunena kuti athe kufuna kumayendayenda chonje mwina pali atsogoleri zipani zosiyanasiyana nawonso akuyendayenda kupita malo osiyanasiyana kuchita misonkhano chifukwa chani Chakwera akuyenera kuyendayendanso kupita malo osiyanasiyana kuti anthu aone nzoonadi kuyendayenda kuti anthu aone ndikofunikira kwambiri chifukwa zimathandiza kuti anthu alright acheze nawo amve zina ndi zina komanso mwa njira ina kuwalimbikitsa kuti tiyeni tikavote iwo ngati president wa chipani cha Malawi Congress Party sangakhale malo amodzi pamene chisankho chatsala mwina sabata zochepa zokha kungokhala mu office kudikira siku la 16 September ayi kwa zimene zingathandize kuti anthu akakumbukirenso kwambiri kuona pa ballot paja pa kusiyana mwina osamayenda kumoti akamayenda yes mfundo yabwino kwambiri imene kuti ndizofunikanso kuti akamakumana nawo anthu wachonchi akuwaona kuti Dr. Chakwera ajanda amenewo pa ballot paper sichikakhala chinthu chovuta kwa mwina anthu ena amene anganene kuti ayi sitinayandikane nawo sichikakhala chinthu chovuta kwaona pa ballot paper ndikuchonga pamene pali nkhope yawopo ndiye ndi zinthu zabwino kwambiri muona kuti ndi munthu amene mwina mwake wangokhala ka ndi wachipani chanji ka mwina kapena ndi wachipani ka ndi woyima payekha amene mwina wangokhala mwina sakuchita misonkhano ndizosiyana kwambiri ndizovuta anthu amudziwa bwanji anthu akankumbukira bwanji chikhulupiriro anthu akhala nacho bwanji akankumbukira bwanji mosavuta pa ballot paper so izizi ndizofunikira kwambiri so Dr. Chakwerawa akuzindikira zimene zofunika kwa pena akamayankhula Dr. Chakwera amapempha anthu kuwakumbutsa za zitukuko zosiyanasiyana zimene achita mdziko muno nkufuna bwanji kuti akumbutse anthu za zitukuko zimene achita Chakwera kuti mwina anthu aganizenso pa chisankho pa 16 okay ndikofunikira kwambiri zitukuko munomo zachitika wina aliyense akudziwa zimene zachitika makamaka pa nkhani ya chitukuko ndi nkhani ija timakonda kumanena kuti tiyambe kufotokoza kuda number 1 welfare ya mafumu ndi boma lokhali limene laonetsetsa kuti welfare ya mafumu ikhale yabwino number 2 achinyamata achamaphunzira ku university panali vuto lalikulu kwambiri nkhani imene imakambidwa koma titsindike pano kuti panali vuto lalikulu kwambiri achinyamata ku university makamaka amene akuchokera m'mabanja ochepekedwa zimakhala zovuta ndi boma ili limene naona kuti development akuti imayambira kumaphunziro kuti development imene ipite patsogolo kwambiri tiyambire kuwathandiza achinyamata amenewo kuwathandiza kuwapanga support school fees alright school fees ya ku university komanso kuwathandiza achinyamata amene wawa ndi upkeep ya ku university kuti asamavutike kwambiri alright so pano kuchoka pamenepo nyumba za asilikali immigration Malawi Defense Forces police prison service kuwamangira nyumba kuona kuti no kwa nthawi yayitali anthuwa mwina akhala malo osakhala bwino koma ndi omwe waso amene amateteza dziko lino tiyeniso taganizire alright so transformation ya zaulimi kuti anthu asiye kuchita ulimi ongodalira mvula kuyambanso mwina mwake ka irrigation kaja komanso ulimi kuupanga ngati business osati kungodalira subsistence kulima matumba 3-4 panopo inu ndine ndi mboni
ndi zaka izizi pamene mmamva munthu mmodzi umakhala ndi matumba achimanga 2000 3000 5000 munthu wakumudzi. Alright, so ya mungu weka 5000 bells. yes, zikuchitika zimene zozo kusonyeza kuti zimene agenda ya boma la awa Dr. Chakwera yonena kuti no subsistence fine, tilime tikhale ndi chakudya, that's alright, komano tiyeniso tilime tikhale ndi makobiri mtumba andi anthu akupanga adi zimenezo. Inu achikhazo mphoza ndikhulupirira kuti nthawi zina zake mwina inu ndine tikhoza osakhala ndi ndalama, koma munthu wakumudzi amene analima matumba ako 1500 ali andi ndalama akulimba, inuyo mkhoza kukatenga ngongole kwa munthu kati amene. Yes, kusonyeza kuti agenda ya Dr. Chakwera ikupanga sinkini anthu akuyilandira kuti I think ndizoonadi. Alright, so a president iwo akuwakumbutsa anthu zinthu ngati zimenezozo ndi zina zimene zikuchitika. Tsono zimene zikugwizira bwanji manifesto imene ayipereka pano anayikhazikitsa kuja ku Bingu National Stadium? Yeah, zimene zikugwirizana kwambiri, ikhala ngati continuation. Alright, ikhala ngati continuation pa nkhani ya agriculture pali ma plan amene ayikidwa mmene muja. Alright, economic empowerment tikumva zoti manifesto yawo taonamo kuti muli dongosolo lokuti athandize mwina about anthu 10,000 ndi makobiri mwina so 10 million. Yes, athandize anthu ndi makobiri kuti amene akuchita tima business medu tipite patsogolo mpaka naso mwina afike size kapena afike mulingo olemba nzawo ntchito. Muli zambiri manifesto imeneyi. Manifesto imeneyi muli dongosolo lonena kuti Constituency Development Fund CDF ndalama zimene zimapita ndela la phungu ina aliyense for development ya chitukuko zifike pa 500 million. Kusonyeza kuti anayikweza kuchoka pa 30 million. Yes, 40 million. zonadi 100 million. yes 200 220. yeah 220 Kena kwatafuna ifike pa 500 million. Ndiye inuyo muganizire kuti chitukuko chifalikira motani. Alright, chitukuko chifalikira ponse. mbali ya good governance. Yes, ilimo so many manifesto amene. yes, Zofika manje ulamuliro wabwino. ulamuliro wabwino ndofunikira kwambiri. Ulamuliro wabwino ndofunikira kwambiri ndi kopira ndi ngati sanamira ya democracy. Alright, ndi sanamira ya democracy. Good governance, nkhani yolemekeza mwina ngati media freedom, maufulu anthu. Tinamvapo a Dr. Chakwera wakumanena nthawi inake misonkhano kuti no anthu ena amatha kundinyoza mu njira zosiyana. Why? Because he knows kuti kunja konkunonso kuli maufulu a anthu sangathe kuti mwina mwake wina aliyense azimmanga kantola nkhani wina aliyense kalemba zotani azimmanga. So zonsezo ndi zimene bwanawa akuyendayenda kuti azakumbutsa anthu kudzera mu kampeni imene yomwe chisankho chake chili pa 16 September. Zokambira amene mtolankhani wathu Isaac Jali tikhalenso tili limodzi mongananena kale uja Isaac Jali kuyendana limodzi pa ulendo umenewu a president akuchita misonkhano yosiyanasiyana yoyimayima mboma la Lilongwe. Dzulo a president anayinso mbali ina pano lero akulowa sonse umenewu wa mitundu kafika mpana kwa Bisai kugwira ntchito kumema wanthu kuti akavotere iwo a president Chakwera aphungu a chipani cha MCP komanso makhansala amene akuyimiranso chipani cha MCP. Ndi nthawi inenonse galimoto zimene titu zatenga a president dipitwa galimoto za president zimenezo pang'ono kuyandikiraso tu kufika kuno ku Pondamali Trading Center pomwetu a president amene ndi malo oyamba amene a president akhala akuyitisa msonkhano oyimayima. Ndi manena kuti akachoka amene pa president akhala akuloweranso pa Mitundu Trading Center, Mitundu Secondary School, kumapitirira ndithu malo osiyanasiyana ndithu amene a president akhale ndithu akuyima kulankhula kukhimbira wanthu lomwe ambiri asonkhana kale kumene kuti amve kuti kodi a president Chakwera afuna awauze zotani. Mukhaye mutitsatirabe pompa pa MBC Radio 1 komanso tu pakanema ameneyu wa MBC tikhati limodzi. Yene manena kuti nthawi yonse a president akhale ndithu akufika pano pa Pondamali Trading Center. Zina mwa zimene a president amafotokozera anthu nkuwakumbutsa kuti voti kuyamba ndithu ndi 6 koloko mmawa kutseka 4 koloko madzulo komanso kuwakumbutsa anthu kuti ayikulembetsa kwangu kumeneko koma ngati simukaponya voti ndeti ufulu wanu simunathe kukwanitsa yayi. Isaac Jali tatsindika mbali ngati imeneyo kusintha kunati anthu adzapita kukaponya voti 6 koloko mmawa kutseka 4 koloko
madzulo nzofuna bwanji anthu adzasunge nthawi. Ndizoona linzanga mayeso chikhazula zisankho zonse zimene zakhala zikuchitika kumbuyoku anthu anazolowera kuti vote kapena chisankho chimayamba 6 koloko mamawa kuvota tsiku lonse mpaka cha kuma 6 koloko madzulo. Ndiye ulendo ono zinthu zizasintha, vote izamba 6 koloko mamawa mwachizolowezi koma kutseka ndi 4 koloko madzulo. Osati 6 koloko madzulo koma 4 koloko madzulo. Anthu adziwe chimene chichi anthu adziwe ndiponso achigwiritsitse kwambiri kupangira kuti joka asazafere m'manja iya. Yes, ndithu ndiye ndizofunikira kwambiri kuti anthu zimenezo atani, anthu zimenezozo azidziwe kuti mavotedweyo panopo anasintha 6 koloko malire 4 koloko komanso ndi atsogolera omwewa amene angatani komanso ndi atsogolera omwewa amene kumafotokozera ndani amene akuyenera kumafotokozera amalawi kuti atani aziwe zimene zizi tsiku la chisankho lisanafike. Ndiye ndizofunikira kwambiri ndithu kuti akamayendayenda chonchi nkumakumbutsa amalawi za chitukuko zili apo komanso malamulo atsopano akaponyedwe ka voti ndi nthawi yoponyera voti komanso malire ake kuti malire ake ndi nthawi yanji kuti munthu akapite kumene kucha 5 koloko akapeza mwina anthu ayamba kuwerenga nabwera kuno kuti ndizaponye voti koma akupeza kuti anthu ayamba kuwerenga chifukwa chani mwina sanadziwe bwinobwino nthawi yoyenera kutani nthawi manena kuti Isaac Jali kuti president ali ndi malo osiyanasiyana amene ayime malo oyambirira ndi amene waliso pa Pondamali Trading Center ndi mmawa uno koma kwimbira anthu lofika motere zimene zikutanthauza izizi zikutanthauza kuti anthuwa afuna kuona mtsogoleri wa chipani chawo, chipani cha Malawi Congress Party MCP, komanso akufuna kumva kuti kodi pamene tikupita ku chisankho boma lake lakonzera zotani, boma lake lasungira zotani pa nkhani ya chitukuko, pa nkhani ya zosamalira anthu ndi nkhani zina zosiyanasiyana. Ndi chidwi chimene anthu ali nacho chikuonekera pa khwimbi ngati limene. Ndaonanso kuti mose mmene Dr. Chakwera akufikamo anthu akusonkhana ndithu sometimes mwina kuposa songata apapo. Nzofunika bwanji kulolerana pa nthawi ya kampeni ngati imene monga mujane khane na president ofunika kulola wina alise akhale kumachita kampeni kapena kopa anthu. Ndizofunika kulolerana kwambiri ngakhale eni yake Malawi Electoral Commission akhala akutsindika kufunika kwa tolerance kapena kulolerana pochita kampeni. Ndiye ndizofunika kwambiri president wanso akhala akutsindika kuti kampeni yake ikhale yabwino, kampeni ya smart. Ndiye ndizofunikira kwambiri kuti pa nthawi imene panopo misonkhano anthu ili nkata akuchititsa misonkhano yonchi pasamakhale matempa kapena kupyerana mitima kapena cha nayi kukakumana ndi anthu basi kuagawira mfundo zimene inuyo mwakonza ngati chipani ka ena wema paokha. So ndikofunika kwambiri kulolerana popanda kuti kulowetsapo mwina ngati phuma kapena kupyerana mitima ndi zina anthu safuna kuona kupyerana mitima, anthu akufuna kuona mmene zilili chonchi mwabata ndi mtenderacho ka nyumba zawo zakumana ndi mtsogoleri wawo amve mfundo za chitukuko zimene zili manifesto yake ndi zina zimene iye wakonza kuchokera pa 17 September kupita kutsogolo ku 2030 chifukwa ulendo ndi wa 5 years. Tikaunikira mbali ya manifesto ya kamba boso pali issue ya mbali nkhani ya job creation mbali imene ungaenda masopanga Isaac. Zona dinzanga mayeso chikadzula nkhani ya job creation boma lakonza ndondomeko zosiyana kuti achinyamata alright azapeze mwayi wa ntchito kudzera ku ntchito zosiyana zimene boma layika. Ngati mukunena kuti likufuna kupanga dongosolo lokuti anthu 10,000 azalandire 10 million wina aliyense imene yonso ni gawo limodzi la economic empowerment komanso job creation. Why? Chifukwa chonena kuti anthu 10,000 amenewo chilichonse chimene angachite ndi 10 million imene azapezeka kuti kumapeto kwake mwina akulembanso anzawo ena ntchito. Alright? Imene yonso ni mbali imodzi ya job creation kuti anthu asazasowe ntchito Malawi munomo makamaka tikamakamba za ntchito timakamba kwenikweni za achinyamata amene ali mdziko munomo amene akumaliza skulu ena amene akuchita business zosiyana. So ndi zofunikira kwambiri
kuti kuyang'ana nkhani imene yoyo. Komanso bomali takamba za 10 million yopita kwa anthu 10,000 ngati mbali imodzi ya job creation. Komanso apapa pa job creation pomwepo bomalo lizaonetsetsa kuti akuti ntchito 3 million zizapangidwe anthu oposa 3 million ndikuti azapeze mwayi wa ntchito muzaka zisanu zikudzazi. Alright? So 2025 kufika 2030 ngati kuti zaka 5 ndiye ndi zinthu ngati zimene zozo zimene zikuoneka ndithu kuti bomali layika mtima kwambiri pa chitukuko cha chinyamata mbali ya food security. Boma limeneli lili ndi dongosolo kuti likonzenso bwino ntchito za malimidwe, right, kuonjezera pamene zilili panopa pano manifesto yawo achipani ya MCP akuunikirapo so mbali mina ya food security. Yes, food security for all. Chakudya chizipezeka chokwanira, nkhani yonyenchera munomo isamakambidwe seyo teretu. Ndetero imene ndi nkhani imene zongo pezera mbali mone kuti mamega farms akugwera kumene. Mamega farms akugwera pamene papa. Anthu apasidwe kuthekera kolima ndi kukhala ndi chakudya chokwanira, kolima ndi kukhala ndi zina zogulitsa. Ora koma kwenikweni pa food security anthu akhale ndi chakudya chokwanira chimene chingawathandize kuti mawanja mwawo musakhale vuto la njala. Ndiye zina chabe zanga maiso chikhadzula ndi zimene zozo zimene zili mu manifesto imene iyi muli youth job creation, economic empowerment ya chinyamata, food security, ndi zina zimene zili mu manifesto imene ndi zimene zozo ndithu zimene president akhama simizira anthu kuwalonjeza kuti wapatsa mpata pa 16 September apa achita zimene zizi ndipo mu manifesto muli zinaso zambiri zinaso a president mene taona akamayima misonkhano amatsinjika kwambiri nkhani yopereka so ija yatsogolo account kuti mwana aliyense adzamponyera mwana alisobadwa adzamuyira ku akaunti yake ndalama yakwana 500,000 kuti podzafika zaka 18 azakhale ndalama jatitu ndeti yafika pena pake mpena adzakwanisa kuchita access kapena kuitenga. Zimenezi mwina atatsindika poso mwina anthu samatomvesa bwino kuti ndeti berekane kuchuluka chanjani mbali imene atsindika isekchali. Nkhani imene si yokhudzana kuti kapena mwina tiberekane mochuluka kwambiri kapena chani fa Malawi muno muli kwenikweninso vuto la disinformation kapena mumati misinformation. Munthu apereka mfundo yake ya straightforward koma ena akufuna kuti mwina make mfundo imene ayikhotese alright for his kapena ungopomboneza dala ndicho ngechongofuna kukwanisa zolinga zawo. Chimene boma likunena nchonena kuti mwana akabadwa alright sikuti kholo lija likupita kumene kuboma kuchi kukalandirira tu ndalama koma pakhala ma systems oti mwana wabadwa ku bottom kapena wabadwa kuchipatala cha kuchiradzulo alright ndekuti pakhala ma systems oti ana onse amene abadwa akuapanga register ndi kuakonzera kadongosolo kamene kuwayikira ngati ka seed money alright ngati kadzikula alright ngati chaka chino nkabadwa chekezo kuti ana 2000 aliyense amuyikira ka seed money ana amene achapomaza kwana zaka 18 pomaza kwana zaka 18 kapena 19 ndiye kuti azatha kupeza mwayi mwina ochita access kanga chepe kamene boma lidawayikira zaka 18 zapitazi. Chokoza kwambiri amene mtonkhani wathu Isaac Jali amene ndinaito pano pa Pondamali Trading Center imene ndi point 1 kapena malo oyambirira amene president akuyima pano president ndipitiwa galimoto zawo ndimene tu kufika pano pa Pondamali Trading Center amene tu president akulankhula kwa anthu amene tu asonkhana pano pamene president akupitiriza kuchita misonkhano ima kuwakumbutsa anthu za chisankho chimene chilipo tu pa 16 September 2025 mdziko muno, chisankho chosankha president, kusankha phungu wa nyumba ya malamulo komanso tu kusankha makhansala. Chisankho chimene chilipo tu pa 16 September 2025 choncho tu nyengo mwene tili ino ndi nyengo yokopa anthu kuti akavotere atsogoleri osiyanasiyana amene akupikisana. Choncho a president achipani cha MCP, a president amene sonda dziko la Malawi Dr. Simakatha Chakwera nawonso akupita sona amema anthu kuti anthu
avoterepo. Wakumbutsa anthu za zitukuko zosiyanasiyana zimene akhala kuchita mdziko muno. Wakumbutsa kuti ayi katipaseni voti yanu Amalawi, kapaseni voti kansala wa MCP, kapaseninso voti phungu amene kuyimira chipani cha MCP. Choncho misonkhano ima imeneyi imene president akutengerapo mwayi kumakumbutsa Amalawi pa zimene achita manifesto awo amene anakhazikitsa ngati chipani cha MCP, kuwakumbutsa anthu kuti ayi mukavotera chipani cha MCP chimene lachonse chili ndi mfundo zosiyanasiyana kuti zipitirize kuwatumikira Amalawi magawo osiyanasiyana. Ndiye momwe amakambira ena akuluakulu omotekeza nawo amanena kuti ayi kuyambira masiku atakhalojeza nawo kuti ayi akufuna kuwakumbutsa Amalawi kuti ayi apresident achakwera ndipo Malawi akhala kuchita izi. Choncho kakumbukireninso pamenenso mukaponyanso voti ya pa 16 September 2025. Apa thainonso president Dr. Samakatha Chakwera akhala kufika tu pa galimoto ya mpanadenga yomwetu akumakwerapo kuti ayankhule kukhwimbi la anthu lomwe lasonkhana pano pa Pondamali Trading Center. Ndakali naye nzanga Isaac Jali pano. Isaac, tikachoka pano ulendo ukhakho umene upita pa Mitundu Secondary School ground kenako Mitundu Trading Center. Mwina ngopeka chithunzithunzi kunena kuti unanena kale kuti misonkhano imene ndofuna kwambiri, komabe kufuna bwanji kumakumbutsa anthuwa makamakaso kuti family madera amene wachita campaign kula phungu kuli makhansala kana issue based campaign ndiofunika bwanji? Nkhani ya issue based campaign zanga mayeso ndiofunikira kwambiri chifukwa tonse tikudziwa kuti limene lonso ndi lamulo la chisankho machitidwe achisankho anthu anasayinira. Tikumbukira inu ndine ndinali ku BICC kuti timaona atsogoleriwa ndithu akusayinira kufunika kwa issue based campaign. Ayi ndithu ayi a president Dr. Samakatha Chakwera komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ayi akwera pagalimoto ya mpanadenga kuyimika manja mwamba kuwanyadira anthu amene ali pano kuti ayi ndafika pano ndicheze nanu kanthawi kochepa kameneka. Ndiye apa ndikuperekeni m'manja mwa Deus Gumba omwetu ndi akutsogolera mwambo umenewu kapena pamene pa Director of Ceremonies omwenso ndi mkulu wokonza misonkhano ku chipani cha MCP omwenso ndi nduna ya zamalo. Jimiani Nyanda makansala watu ndani mwezoma watidzachita bwanji ndiye tili ndi running mate amene ali striker pa timu yowina ndikati Chakwera mwankhe kuti mumba Chakwera zikomo kwambiri bwana president. Imvani kulandiridwa pano pa Pondamali nthawi 9 koloko, koma mutha kuona nokha kuti kayendedwe kanu kanali kovutika chifukwa chochuluka kwa anthu mmene aunjikirana pano chifukwa cha chimwemwe chimene ali nacho kuti mwafika. Ulemu amama afufuko la dziko lino wa first lady amene simukutopa kuwayendera anthuwa m'maderamu. Bwana president, maulemu ndipereka ndithu mu nthawi yake, koma tisanayambe zonse mundilole ndapemphe Archbishop Masten Mgona kuchokera ku mpingo wa African Abraham kuti atitsogoze mwa Ambuye. Archbishop, nthawi yanu zikomo kwambiri. Tipemphere. Oyera olemekezeka Atate Mulungu wathu mwini mphamvu, mwini nzeru, mwini zonse, tasonkhananso pompano Ambuye chifukwa cha utsogoleri umene mdatipatsa ku dziko lino la Malawi. A Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene mdatisankhira kukhala pakati pathu kuti atitsogolere. Tifuna tiyamike Ambuye chifukwa mdapatsa mtima wosasankha, wosaona mtundu, wosaona dera, amafikira kwina kulikonse kuti ife Amalawi tikhale mwamtendere. Lolani Ambuye utithandiza, lolani Ambuye utitsogolera, lolani Ambuye kuwadalitsa iwo mwapadera, ndipo ikani nyale kumapazi kwawo kuti paliponse pamene iwo akaponda inu mukafikepo, mukaunikepo kuti pakakhale ulemerero wanu. Tithandizeni Ambuye, titsogolereni Ambuye, tiyang'anireni Ambuye, adalitseni koposa, aonjezereni masiku, mphamvu ndi nzeru kuti utsogoleri wokoma chotere upitirire pakati pathu. Mu dzina ndi mwazi wa Khristu Yesu tapempha mokudalirani. Amen. Zikomo kwambiri Archbishop, zikomo kwambiri
ulemu waukulu inu bwana State President amenenso mwatenga mbendera ya chipani chathu pa ulendo wakachikena pa 16 September. His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu a First Lady mama wa fuko la dziko lino mama Monica Chakwera. Ulemu wa Secretary General komanso nduna yoona maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda. Akuluakulu onse kuchokera ku National Executive Committee ya Malawi Congress Party. Bwana Regional Chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron Chilondola. Komanso komiti yonse ya region. Wende na lumo mkulu wa amayi chigawo chapakati. Nduna za boma zomwe zili pano agogo athu Senior Chief Kalumba. Komanso amene mwatipempherera maulemu akhale m'malo mwake. Bwana kuna mwafika ndi kumudzi kudera la Senior Chief Kalumba. Na onse anatero kuti yayi bwana simukangodutsa koposa akulandireni kuti anthu awo akanthu ano akukhala ubwanji. Gogo Kalumba nthawi yanu 3 minutes gogo. Zikomo kwambiri. Choyamba ndipeka ulemu kwa president wathu Dr. Lazarus Chakwera komanso Monica Chakwera mayi ofuko la Malawi. Ulemu wanu bwana ine Senior Chief Kalumba malinga nthawi simpatsa ulemu ina aliyese koma aliyense oyenda ulandira ulemu alandira ulemu. Bwana bajandakuwuzani masiku odzana kuti boma lanu lili kwa mtenga mbelaka momwe muno mwachiti chitukuko choopsa. Zitukuko mwachita mzikuluzikulu ndali mbwere mpechititsa msonkhano ndifuna mbwere kuno mpechititsa msonkhano ku headquarters. Choyambire choti kupempheni chili chimenecho. Zitukuko zomwe mwachita kuno chipatala apa. Chipatala chili kumadzuloku kumawaku. Chifuna chitsakulija chipatala. Wanthu ocho ndikolowera mtundu upita uku. Opita uku. Chipatala chabwinobwino. Komanso maujeni wa stafu chilichonse chili m'malo mwake moti zipangizo zochepa. Ndiye ndifuna mubwere kuti tsalani tsakulija chipatalacho. Zoti kupempheni zimenezo bwana. Bwana. Zitukuko zimene muchita muno m'Malawi zoopsa zokha. Tauni mumisewu nanga kusosa Afirikanu. Matalei pakankolana magari mono chifanya uzunguzika mutu. Chifanya chiwe bomala nulu bwana. Misohala. Mamfumu analithokoze. Mwalemba msohala. Komanso mtukula bakhomo. Uyambira kumpsanja nuchiripa. Simukondelayi. Okuri mwakumbusaraga mutu mafumu akwathu kuno okuri kulibe mpyewa kulibe mngoni kulibe mtukumbuka tonse ndifa Malawi. Bwana mafumu akuno ofuna kuthokoza nsoni kusileni okudodeka nkufa osabirako koma bwana president wazichepetsa ngati inuyo sona muleko. Bwana ineyo nsakulatsani nthawi ati muli thamanga mawo maliza kuno kwathuno kusinya kwa Chief Kalumba mafumu onse pasikisilini wanthu wake mama wa voti mawa mulanga amulanga kunetseni zikomo. Zikomo kwambiri manja magogo kuti bu. Zikomo kwambiri bwana president mwathamangira nthawi pano pali Secretary General pa Regional Chairman koma matintero kuti nthawi ino ndingopereka straight kwa Secretary General kuti alandire na president komanso mudzakhala ndi ulemu wakuadzutsa kuti awalonjera anthu awo. Zikomo kwambiri. Aliyese dzanja mwamba la Chakwera. Dzanja mwamba kwacha. Ngaduma nkonda Chakwera dzanja mwamba kwacha. Bwana State President Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso mayi wathu wafuko mayi Monica Chakwera mulandire ulemu wanu. Maulemu akhale mchimake. Tafika kuno bwana kwaponda mali anthu anamva kuti mbwera mamawa afika pano ena 6 koloko kudikira kuti aone nkhope yanuyo Excellency.
zifukwa ndi zambiri. Anena kale gogo, ine sinditenganso nthawi, koma ndimafuna ndiyambe nkukuthokozani chifukwa ngati taona kusintha mdziko muno pakagulidwe ka mbewu. Kuno to anthu amalima sawa, amalima mtedza, ena amalima fodya. Ngati taona kusintha, taona ifwa cha inu excellency kuti mitengo imene imavuta nthawi ya DPP pano zayamba kuyenda chifukwa cha utsogoleri wanu, your excellency. Anena zambiri ine simbwereza, koma kuno kuli wana wanu amene akuyima, koma ndisana wadzutse iwowa nimati ndithokoze. Mgona kale pandale Honorable Loben Lowe amene adayendetsa constituency ino, koma lero agwira dzanja la mwana wanu Nyanda amene tsopano akuti tsopano atenge kuchokera kwa iwowa. Alowewa ngokhwima zelu pandale. Anakakhala wena anakadzimbuka koma sanadzimbuke. Lero nduyo ali apalowe ati tiye tipange za Chakwera, tiye tipange za Nyanda, kumeneko nkukhala. Analiponso wina mwana Mtoso amapikisana nawo, nayenso Mtoso ndi uyu. Akuti aya chadali mapulaimale, pano tsopano tiyende limodzi, tonse tipange za Nyanda ndi za Chakwera. Anawa ngokhwima zelu pandale. Ndiye bwana ife oti muyenda kwambiri nimati ndithokoze, komanso mulithokozere kwa Alowe komanso kwa Mtoso. Tikamanena kuti anthu oyima pawo kha independent amagawa voti, anthu awa sanafuna kugawa voti. Anthu awo agwira chimodzi. M'bale wanga Nyanda akulemekeza azako, iwenso udzalemekeza, udzapatsanso ulemu. Ndikupatseko 2 minutes kuti uyankhule, koma sanatero tabwerani makansala. Kuliti makansala todziwa uchena oposa secretary general. Bwana anyamata awa makukondani. Kuno tikavotera Chakwera pamwamba, tikavotera Nyanda pakati, tikavotera makansala Congress kumusi. Nyanda tabwera utipatse moni mosunga nthawi. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera! Watu ndani! Watu ndani! Ulemu a state president, komanso mai wa fuko lathu a first lady mai Monica Chakwera. Komanso ulemu pite kwa secretary general ndi akuluakulu onse aku chipani. Popeza nthawi yatha sindichita kutchula mmodzi. Koma lero ndikhoza kulephera nkapandopereka ulemu kwa Honorable Loben Lowe, abale athu tinawo apa lerowa. Komanso bwana president mundilole kuti ndichitenso ndiperekenso ulemu kwa chimwene wanga Herbert Mtoso tinawo apawa. Bwana kuno kumene mwafika ku Lilongwe Central constituency kwa Senior Chief Kalumba ndiko kuchipinda kwa chipani cha Malawi Congress Party. Ife ndife mbadwa za Malawi Congress Party, ndife nzika za Malawi Congress Party. Tidabadwa a Congress, tidzafa a Congress. Ndiye nchifukwa chake tidamva kuti inu mukubwera chimwemwe chathu nchodzala tsaya. Tikudziwa kuti lero ndi msonkhano oyimayima, koma ndipolokozane ndi agogo amapempha msonkhano kuja ku headquarters. Tikawina pa 16 pano ndesa Victor Lerale idzakhalire kwathu kuno ati. Ndiye ife bwana nchifukwa chiyani tikupemphani kuti mubwere kuno? Tikupemphani kuti mubwere kuno chifukwa cha amene inu bwana mwatisamalira pa zaka 5. Tikudziwa pa zaka 5 zimene zapitazi mavuto kwathu kuno anali nkhani. Tinani makuvuta COVID komanso zanamondo wa Fred ndi zina zotero. Zimene zidatha obwezera chili kukombuyo. Koma zijama nena agogo zija lero tikapita mtauni mutu umasokera. Chifukwa cha amene mwayisinthira ku Lilongwe kuno kukhala ngati kunja. Misewu yakonzedwa kwambiri kuno. Komanso kuno kwathu ku Lilongwe Central zilipo zimene mwatichitira mwa utsogoleri wanu. China mwa icho ndi chipatala chijama nena agogo. Chipatala chijatu chatsa 99%. Moti pamene paja mankhwala ndi mastafu zina zonse zilipo.
zonsezi zachitika chifukwa cha ulamuliro wanu kuti samala ife anthu akuno ku Lilongwe Central. Komanso tikapita kwa kuwodirayo kwa Tsabango kumene kuja kuli sekondale imenenso mwatimangira inu bwana mulamuliro wanu. Komwe kujaso mwatimangira sukulu ku Ng'ombe Primary School. Pali zitukuko zosiyanasiyana zimene zabwera chifukwa cha CDF. Ndiye ife kuthokoza kwake tagwirizana kuno tidzadzuka mamawa, tidzadzuka folo kaloko pa 16 September pano kuti tikakuvotereni bwana. Bwana kwathu kuno ku Lilongwe Central mkazi wokhoza ntchito sitisudzula ayi. Nde tili naye president wokhoza ntchito ali nkusudzula. Komanso kwathu kuno popeza mmaona kumadziko jona pita uko gule amataka agwa sabwereranso kuti avinenso. Nde chipani cha DPP chidagwa sichingabwerenso m'bwalo kuti chivinenso. Ndeza amene waja inu muzigona mmake khutu osadana nazo nkhawa kuno kulibe amene akhoza kuvotera DPP tonse ndife mavoti anu. Popeza tsiku lanu ndilalitali ndingokufunirani tsiku labwino kuti Mulungu akudalitseni komanso muyende bwino kumene mukupita zikoma kwambiri. Tsono mwina nkuteka iwe udalembetsa koma chovotera chako sukuchiona. Masankho awa zodachakwera kuno mmakonda aliyense audziwa. Koma nkhani njokuti aliyense olo mmodzi asadzapezeke wotsala. Ulendo uno tikakusane khwawa khomo ndi khomo. Tsono mwina chovotera chako suchipenya usadandaule dzina lako lili kumeneko ngati udalembetsa. Tsono ukafika kuja akakupatsa chipepala choyamba chimene pali nkhope za mapresidenti. Wathu ndi uyo wooneka bwino wamnya. Pakati apa pa chipepalacho pakati onani kuno pakati pake pali tambala wacha. Alipo samudziwa tambala apa amatidzutsa kukachanda. Kumapeto kuli bokosi. Bokosi limenelo ngati umadzulemba ukachonge. Koma ngati sudziwa ulemba kapena umanjenjemera ukadinde akakupatsa inki. Pokadindapo ukadinda usapinde mwachangu. Patengeka nthawi pang'ono apo ayi uwuzire kampweya kuti kana konkutani kodi upinda. Ndiye kuti apa waona nkhope yachakwera apa waona tambala wacha. Uku wachonga kapena watani. Nyanda naye ali apa. Ndiye kuti tambala wakuda ali pati. Kuchonga kapena ucha. Makansalanso chimodzimodzi. Koma nkhani yayikulu tisalekere nyani munda. Wina aliyense Lilongwe ino mdalembetsa bwino 1,300,000. Tufuna wina aliyense ku Lilongwe akavotere Chakwera. A president tikupempeni modzichepetsa tiyankhuleni mawa uno. Zikomo kwambiri your excellency. Zikomo. Kwacha. Kwacha. Agogo. Koma tikachitubwera ndi ku headquarters ku Chitsime. Makolo athu amatiuza kuti tidachoka ku Chitsime. Nudziwa mwe maidziwa nkhaniyo. Koma ndikuthokozeni mafumu onse amene mwafika pano mama wangati uno. Akuluakulu nonse achipani, Secretary General ndiwena. Tere kuthokoza alowe na mtoso. Ugwirizana kotereku kumene kumafunika. Ulolerana kumene kumafunika. Izi siza nkhondo ayi. Izi sizandewa ayi. Izi sizothetsa ubale ayi. Izi nzone kuti tizikhalirabe limodzi. Ntchito nzambirimbiri tiziona zochita chifukwa tonse ndife ana nyumba imodzi. Wani?
kuno nkuthokozeni chifukwa mwaonetsanso chitsanzo chapaderadera, chitsanzo chabwino kuti vana nyumba imodzi iyayi amakhala pansi nkugwirizana osati mpakana mawere awirirana yayi zimenezo yayi. Tathokoza anthu ana koma ndayima pano padzana ndiye ndati abale wanga kodi tikapanda kulembetsa Lazaro mumtayira ndani nyani sa msira munda vana ndipo nonse mdakalembetsa ndino angati mdalembetsa pano mdakalembetsa mu unyinji wanu ndipo nifuna nikuthokozeni. Zina zimene agogo akunena ngakhale zina zimene tikuchita mtaunizi ngakhale kumanga chipatala ngati ichi nchifukwa chakuti pa 2020 paja mdandipatsa voti yanu. Ndiye nimafuna kuti nzithokoza chifukwa popanda inu kundidalira kuti nchite zimene zija sizikadatheka yayi. Ngakhale mavuto salephera paliponse mavuto, munthu adabadwira mavuto monga mbali wali zimauluka zimene Mulungu amanena. Ndiye si vuto kuti lizankhalira udandaulayi koma umanena kuti kodi vuto latipezalo tuchita nalo chiyani kuti tithane nalo. Ndiye ndifuna nikuthokozeni chifukwa inu mgwirizano wanu ndife ndi mgwirizano umene waonetsa kuti ngakhale mu nthawi ya mavuto chipatala chimene chili pafupi kutachi tsopano anthu abwera mankhwala abwera titsegulire. Chifukwa anthu akunonso ngofunika azitumikiridwa pafupi. Mudziwa inu kuti district ya Lilongwe ilibe chipatala cha district ayi. Nchifukwa chake pofunika kuti zipatala zimene zilipo maderadera onsewa zizikhala zotumikira anthu kulikonseko. Sikuti sitikuganizira za district hospital yo tikoza ndithu chifukwa mapulani ake watheka kale. Koma ndifuna ningokuthokozani chifukwa chakuti inu ndi chikhulupiriro chanu chakuti mwana Lazaro yakhoza kutitumikira, ine nadziperekanso kuti ndipitirire kutumikirani. Chifukwa chake ndinena kuti mwezi wamawawu tusikalekale ayi. Ndiye kuti ife tikhozanso kukachonga kuti tipitirire kutumikirani na Nyandawa ndi akansala akunowa azathu amene tagwira nawonso ntchito uyambira kalekale. Izi nzofunika chifukwa dziko lathu lofunika lisinthe koma mwamsanga. Ngakhale zina zinapomboneza zimankhala ngati muja mkhalira pamudzi mwakabyala mtengo wa zipatso simudula kapenanso simu ya zipatsozo m'mawa mwake ayi. Angakhale chimanga chimene chifukwa kuno ndino alimi ndipo alimi ndiye mmamvetsa nkhani imeneyi nkhani yopirira chifukwa mkabyala chimanga m'mawa mwake simkafukula kuti muone kuti kodi chiumera. Ndiye mkateronso muononga nkhani. Mumadalira kuti zimene tayambazi zimene tabyalazi tsiku lina zitipatsa chakudya. Ndiye pamakhala nthawi yake. Ndiye pano si nthawi yoti tichechenso chimanga chitakhwima kale ayi. Ndiye kuti inuyo msalole kuti pa 16 September lapa zimene tayala kalezi zibwererenso mbuyo sabwezera madziku mkobwe yayi tisatero chewa tamvana kodi. Chifukwa mapulani amene tinawo nkhani ndipo nkhani yakuti kodi tiwina kapena sitiwina inuyo ndiye amene muli ndi yankho chifukwa voti yanu ija nambala yakeyo ndiyo imene ikaonjezekere pa inzake mpaka nakuposa wena wonse. Ndiye kuti wina asakachite ulesi wina asakajombe koma aliyense akavote. Tumvana badi? Paliso chikayiko ngati? Ayi ndere nkhope inkusowa kodi? Tambala wakuda nkusowa? Tiye ntikavote mu unyinji wathu. Ife rufuna kuti mbadwo ubwerawo kutsogoloku ni masomphenya amene tinawo dziko lino lisinthe kotheratu. Ndi dziko lodala Mulungu adatipatsa chuma chosaneneka. Ngakhale tuoneka ngati amphawi tangushota lero chifukwa mthumba mulibe ndalama koma chuma tili nacho.
ndipo chumacho nchamigo miyala imene niyo ya mtengo wapatali yakuti kuno kwathu ngakhale mboma la Lilongwe muno tikayamba kukonza zimenezi kuti zikhale m'malo mwake, chuma chimenecho nchimene chipereke chiyembekezo kwa achinyamatawa, kwa adzukulu athuwa, chifukwa zimenezo nzimene zitithandizire kuti tithamangitse chitukuko cha dziko lino, kuti Malawi asakhalenso chimodzimodzi. Maiko wena amachita zimenezo, chifukwa ife tikhala ndi chuma cha dziko, sovereign wealth fund imeneyo itithandizire kuti nthawi yakuti tsopano tizikhala ngati anthu osaukitsitsa pa nkhope ya dziko lapansi itheretu, chifukwa ndife anthu odala, Mulungu adatipatsa zonse. Ndife olemera kumene nthawi zinatu maso amadelera kolemera, chifukwa anthu fe timadzionera kungokhala ngati kuti ndife anthu omvetsa chisoni. Dzukani, sindifenso anthu omvetsa chisoni ayi. Chuma chilipo, pofunika tikhale ni chilungamo chitsogole, chifukwa anthu ofuna kuti zimenezi zingolandidwa ngankhanikhani, ngakhale zija mmalima zija kuti zizingolandidwa inu nkumangosauka, koma makonsuma ndiwo amene azikhala ndi mphamvu yokulandani zimenezo, nkumanena kuti ayi ndiye kuti chuma chiyenda, pamene inu nonse kumidzi ndi anthu osaukitsitsa koma mumalima ndinuyo. Ayi zimenezo ine sindivomera. Ayi nimanena kuti alimi apatsidwe mitengo yabwino, alimi agulidwe pa mtengo wabwino, alimi nawonso atukuke m'midzimu. Teretu nzimene takhala tichitazi, ndipo zambiri sizinabwere muonanso mmene zikhalire, koma Ambuye akudalitseni nonse chifukwa tili limodzi pa ulendo umenewu, ndipo sinukhulupirira mpang'ono pomwe kuti anthu kuno kwaponda mali Lilongwe Central munganitaye bati. Mukavota tanitsimikizirani kuti mukavotadi. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera imwenso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pano pa Pondamali Trading Center pamene tikuchita misonkhano yoyimayima kukopa wanthu kuti akavotera president, aphungu a chipani cha MCP komanso kansala wa chipani cha MCP. Akupitirirabe ndi misonkhano imene yoyimayima pano ndi ulendo umenewu wa Mitundu Secondary School Ground. Muli ndine Mayeso Chikhadzula tikhale limodzi. Building a new Malawi will have to be a team effort every step of the way. I, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. I, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Do solemnly swear that I will well and truly perform tikulandireni ku program imene yati Mvetse kuchokera kuno ku MBC. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Padakali pano ndi nthawi imene zipani zakangalika kuphatikizapo atsogoleri amene akuyimira pa mipando yosiyanasiyana kuti anthu